Azul merra fell-awen, kunwi, kunti i d-iqqimen yid-neɣ, tadwilt Tayri n Dayem tuɣal-d ɣer ɣur-wen. Ad nkemmel ameslay ɣef wayen yeɛnan lemtul n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi awal ɣef waya ɣezzif, axaṭer d lemɛani timeqqranin, d lemɛani lqayen i yellan deg wayagi. Ad neɛreḍ ad nesseqsi inebgi-nneɣ n lḥerma, wagi d Dda Ɛebdennur, i wakken ad aɣ-d-yemmeslay, i wakken ad aɣ-d-yessefhem d acu-ten lemɛani n lemtul-agi i d-yeǧǧa Sidna Ɛisa Lmasiḥ di tektubt n Linǧil. Dda Ɛebdennur, azul fell-ak. Azul fell-ak, Karim, azul i leḥbab daɣen yellan yid-neɣ ass-agi. Tanemmirt imi i d-telliḍ yid-neɣ, nessaram d akken nesɛeddi lewqat igerrzen. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi, d netta ara ɣ-iɛawnen. Tanemmirt, Dda Ɛebdennur, tanemmirt i leḥbab, kunwi i d aɣ-d-yessawalen akka si tilifun neɣ i d aɣ-d-yettarun tibratin, ad wen-nini tanemmirt-nwen. Tzemrem daɣen ad d-tefkem iseqsiyen, tzemrem ad d-tessutrem ama d taktubt n Linǧil s tutlayt n taɛrabt, taqbaylit, tafransist, neɣ ulamma s tegnizit, nekni ad awen-d-nceggeɛ ayagi. Tzemrem daɣen ad ɣ-d-tessutrem DVD i d-yettmeslayen akka ɣef umezruy n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, DVD yellan s 16 n lluɣat, neɣ win d-tura, ad iniɣ win d-teḥka Meryem Tamagdalit, yelha kan ad nẓer u ad nsel i wayagi akk i wakken ad nefhem d acu-t umezruy n Sidna Ɛisa, amek iɛac, amek yedder, d acu yexdem di tudert-is. Ihi, nebda-d tikkelt iɛeddan, a Dda Ɛebdennur, ɣef ayen yeɛnan lemtel n weqcic iḍaɛen. Akka, ih. Ad nkemmel ameslay ɣef wannect-agi. Ad nkemmel. Ad kemmleɣ taɣuri n wayen wanda neḥbes tikkelt iɛeddan. Aqcic-nni mi iruḥ, dɣa nenna-d iṣerref akk ayen yesɛa, ayen i yewwi sɣur baba-s. Amek i d as-teḍra? Yenna: "Ad kkreɣ kan ad uɣaleɣ ɣer baba, ad s-iniɣ: A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ-k keččini. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ d mmi-k. Ḥseb-iyi am yiwen seg ixeddamen-ik." Yekker iruḥ ɣer baba-s. Akken qrib ad yaweḍ ɣer wexxam, baba-s iɛqel-it-id si lebɛid, iɣaḍ-it, yuzzel-d ɣur-s, yeṭṭef-it gar iɣallen-is, isellem fell-as. Mmi-s yenna-yas: "A baba, ɛuṣaɣ Ṛebbi, rniɣ-k keččini. Ur uklaleɣ ara ad yi-tḥesbeḍ d mmi-k." Lameɛna baba-s yenna i yiqeddacen-is: "Ɣiwlet, awit-d abernus-nni n leḥrir, selset-as-t. Qqnet-as taxatemt i uḍad-is, ternum-as isebbaḍen i yiḍarren-is. Awit-d agenduz-nni yeṭṭuqten, tezlum-t ad t-nečč, ad nexdem tameɣra. Axaṭer mmi-nni i ḥesbeɣ yemmut, yuɣal-d yedder. Yella yeɛreq, tura iban-d." Dɣa bdan tameɣra. Yettwaḥmed Sidi Ṛebbi ɣef wawal-is yellan d tafat yesfeǧǧiǧen leɛqul d wulawen. Ayen akka i d-nesla d lferḥ ameqqran, am akken i neqqar tayri n dayem d tayri ur nettfak ara. Mmi-s-agi iruḥen iḍaɛ, ijaḥ ad nini. Imi d-yuɣal mačči d aɛeggeḍ i iɛeggeḍ fell-as baba-s. Ad s-yini acu akka i d-yawin ad t-txedmeḍ. Meɛna ur illum ara fell-as. Ur as-d-ismekti acemma deg wayen n diri yexdem. Sagi i yeqqar Sidna Ɛisa Lmasiḥ: "Uɣalet-d ɣur Baba Ṛebbi, ddnubat-nwen ttwaɛfan, ttwasefḍen, acemma ur t-id-ismektay Sidi Ṛebbi." Yuɣal-d yettraǧu mmi-s, am akken yenna: "Mmi yellan yemmut, tura atan yuɣal-d." Nekni yellan nebɛed ɣef Baba Ṛebbi, f ddemma n ṛṛay-nneɣ, f ddemma daɣen n ddnub, tuɣal i d-nuɣal ɣur Baba Ṛebbi s Lmasiḥ Sidna Ɛisa, akka i yefṛeḥ yes-neɣ. Ayen yelhan maḍi, imi yenna, yessawel i yiqeddacen-is, di lferḥ i yettekka baba-s: "Awit-d, ad nessker tameɣra tameqqrant. Selset-as abernus-nni n leḥrir i mmi. Selset-as taxatemt, qqnet-as taxatemt i uḍad-is. Selset-as ṣṣebbaḍ i iḍarren-is." Tigi merra sɛant lemɛani timeqqranin. Tuɣalin i d-yuɣal mmi-s iḍaɛen ɣur baba-s. Tuɣalin i nuɣal nekni ɣur Baba Ṛebbi. Acu yenna? Selset-as i mmi talaba, abernus n leḥrir, talaba n leḥrir. Talaba zeddigen, Llebsa-nni i t-iṣṣren zik d llebsa n ddnub, tinna merra truḥ. Meɛna tura ad yals abernus n leḥrir, abernus zeddigen, talaba n sser iṣfan. Ikemmel yenna, qqent-as taxatemt i uḍad-is. Lmeɛna n txatemt, am akken neqqar l'alliance, taxatemt n lɛahed, belli lɛahed yettwaqqen gar-i d warraw-iw, i yenna Sidi Ṛebbi. D tagi i d tayri n dayem, i tudert n dayem. I kul amednub yendemmen akka amqic-agi yenna, ah, ad uɣaleɣ ɣur Baba Ṛebbi. Yuɣal-d, isels-as taxatemt, taxatemt yellan d lɛahed. Lɛahed n tudert idumen, nekni d Baba Ṛebbi di ṛṛeḥma-s. Awal aneggaru, ruḥ, bɣiɣ waqila ad twaliɣ awal ad d-tiniḍ. Aha, mi d-tbedreḍ lɛahed, yeɛni lɛahed-agi tura, d acu-t, d acu-tt l'alliance-agi i yexdem Sidi Ṛebbi, d acu lmeɛna yeɛni, amek i tt-id-yefka akked yimdanen, yeɛni amek i tt-yexdem, l'alliance n tidet, l'alliance n ṣṣeḥ, akked yimdanen. Amek i tettwaxdem lɛahd-agi n ṣṣeḥ akked yimdanen? Wagi yezmer ad yili wakka s izimer Ṛebbi ay d-yefka. Ihudd ṣṣur ɛlayen yekkan gar-aɣ nekni d Sidi Ṛebbi. S wakka i d-yuɣal lɛahd yettwaqqen am zik-nni, yeɛni lɛahd n tuɣalin ɣur-s i tudert idumen. Ayagi merra s Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d-yeḍra. D Lmasiḥ Sidna Ɛisa i d izimer n Ṛebbi. D netta i d izimer n Ṛebbi. D netta i iqublen kullec, yessarden kullec. D netta s yis-s i yezmer Baba Ṛebbi ad aɣ-isers talaba n sser. Am akka yenna, selset-as abernus-nni n leḥrir zeddigen. Llebsa neɣ talusi n ubernus n leḥrir, am akken i t-id-yenna deg wawal, yezmer ad d-yini tuṣṣra ɣef leɛyub n ddunit. Tuṣṣra ɣef leɛyub n ddunit merra. Axaṭer ayen akken yellan d aqdim, lwesx-nni merra n ddnub merra yurad s Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Ɣef ssebba-agi, mi ara tili tuɣalin, am akka yuɣal mmi-s-agi yenna, ah, ad uɣaleɣ ɣur Baba Ṛebbi. Akken ula d nekni, kul yiwen deg-neɣ ad yini, tura ad uɣaleɣ ɣur Baba Ṛebbi. Nwala awal aneggaru, sennig txatemt-agi, lɛahd-agi, inna, tura mi d-yuɣal, ilaq ad s-telsem ssebbaḍ i uḍar-is. Ad naf deg wawal n Ṛebbi ssebbaḍ, imettel-it-id Ifasus, i yura wakka, 6, d leɛzem, d leɛzem i tikli, i ubeccer n wawal n Sidi Ṛebbi. Mmi-s-agi i yuɣalen ɣur-s, mačči akken yuɣal akken ad yeṭṭes, ala. I wakken ula d netta ad yettfeǧǧiǧ, ad yettfeǧǧiǧ s tlaba n sser, s lɛahd i s-yefka Sidi Ṛebbi tuɣalin ɣur-s, ad yernu ddunit merra ad tsel yes belli tuɣalin yuɣal d leslak. Leslak-agi daɣen yettsemma ad yettubeccer merra i ddunit merra. S yis-neɣ nekni merra isels-aɣ ssebbaḍ i uḍar-nneɣ ad nelḥu, ad nebeccer awal n Sidi Ṛebbi. Imi nuɣal ɣur-s. Yeɛni, ad nwali d akken Sidna Ɛisa d win i d-yettarran iseɣ neɣ l'honneur i umdan. Ad d-nesmekti deg yiwet seg lmuɛǧizat yexdem Sidna Ɛisa, d mi akken yesseḥla, ad d-iniɣ, tameṭṭut-nni yettazzalen akka d idammen. Dɣa tennul-d kan, axaṭer liman-is tumen belli ma tennul, ad d-iniɣ ijifer, akka leḥwayeǧ-is, lqecc-is, ad teḥlu. Yeɛni wali liman i tesɛa, d acu tenna tmeṭṭut-nni mi i teḥla? D acu-ten imeslayen tenna? Imeslayen i tenna tbeggen-d liman ay tesɛa. Liman ay tesɛa. Alors, Sidna Ɛisa, imi tennul, ifaq belli, wagi yura deg wawal n Ṛebbi, lɣaci yeqwa. Lɣaci yeqwa ula ansi tɛeddi, meɛna texdem lmeǧhud, tenna, xas ur ssawḍeɣ ara ad hedreɣ Sidna Ɛisa, meɛna ad mekneɣ kan afus-iw ad nnaleɣ ijifer n lqecc-is, ad ḥluɣ. Wala d liman d ameqqran. Liman d ameqqran. Sidna Ɛisa yenna-yas, liman-im yesseḥla-kem, a tameṭṭut. Voilà. Yeɛni, aqcic-agi iḍaɛen, mi i d-yuɣal ɣer baba-s, yeẓra kan baba-s ad t-yeqbel. Iban, iḥus, yeẓra. Tezwar-d ɣer wul-is lmaḥibba n baba-s. Yeɛni, d annect-agi i yexdem Sidna Ɛisa, mi iwala tameṭṭut-nni daɣen-nni, acu s-yenna? Yenna-yas, ruḥ, liman-im iseḥla-kem. Liman-im iseḥla-kem. Ur ttaggad ara. Ur ttaggad ara. Voilà. D annect-agi i yeqqar Sidna Ɛisa i yal yiwen ara d-yasen ar ɣur-s ass-agi, a Dda Ɛebdennur. D annect-agi i yeqqar i yal yiwen ara d-yasen ɣur-s s liman, yeqqar liman-ik iseḥla-k. Am akken neɛlem, ma nwali dderya n Isṛayil yeɣran awal n Ṛebbi di Lɛahd Aqdim, nutni fehmen belli yal lehlak yusa-d s ddemma n ddnub. S ddemma n ddnub, yeɛni ddnub i yesxeṣren tafekka n bnadem. Lmasiḥ Sidna Ɛisa, mi ara yini i yiwen liman-ik yesseḥla-k, ddnub-nni yettsemma yekkes-it qbel. Ddnubat-ik ttwaɛfan. Ddnub-nni yekkes-it, yerra-t ɣef yiman-is netta. S wakka i yezmer ad yaf kul yiwen ḥellu s yisem n Sidna Ɛisa. Dagi ara nefhem leḥmala n Sidi Ṛebbi, tayri n Sidi Ṛebbi i d-ibanen, yeɛni, di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa, mi akken yesseḥla tameṭṭut-agi yettazzalen d idammen, ad nwali dakken tazmert, amek i d-yenna, yenna, ḥusseɣ belli tazmert teffeɣ-d deg-i. Tazmert teffeɣ-d deg-i. D acu-tt tazmert i d-yeffɣen? D tazmert n lxir. Xaṭer tezmer ad d-teffeɣ tezmert di kra n lqewwat nniḍen, meɛna tetteffeɣ-d d tazmert n usenger neɣ d tazmert n lmut, meɛna i Sidna Ɛisa acu i d-yeffɣen? Tazmert n ḥellu. N ḥellu. Voilà. Tazmert n leɛfu n ddnubat. Yeɛni, ad nwali dakken ɣas Sidna Ɛisa ur tt-iwala ara tmeṭṭut-nni, ur s-d-tbedd ara akka, ad d-iniɣ, en face, tekka-yas-d akka si deffir, bac kan ad d-tennal ijifer ubernus-is. Meɛna ur yesseḥla-tt. Yesseḥla-tt. Yeɛni, ad nwali leḥmala tameqqrant. Netta yettɛassa kan ad d-nqerreb ar ɣur-s, ad as-nessuter ayen i nebɣa s liman. Akka, d wagi i ṣṣeḥ. Ass-agi, am akka d-tenniḍ, tameṭṭut-agi yellan tettazzal-d deffir Sidna Ɛisa, yezga-as-d lɣaci, ula ansi tɛeddi. D ayen i iḍerrun ula ass-a, bnadem yebɣan ad d-yas ar Sidna Ɛisa, ad d-yaf aṭas i s-d-izgan lɣaci, meɛna ad yesɛu lkuraǧ am tmeṭṭut-agi. Ad ikemmel, ad ikemmel, deg lɣaci ad yini, ad mekkneɣ kan akka afus-iw, ad yini, ad mekkneɣ kan akka ul-iw i Sidna Ɛisa. Ad ḥluɣ, yerna ttwaɛfan ddnubat-iw. Yeɛni, akken i txeddem tmeṭṭut-agi. Nwala lkuraǧ n tmeṭṭut-agi, amek tesɛedday gar iḍarren n lɣaci, gar iḍarren n wiyaḍ. Ur tt-id-ḥbisen ara. Ur teddikuraji ara, ur tefcil ara. Voilà, ur tefcil ara. Tkemmel, yeɛni, tkemmel. Dda Ɛebdennur, ma tzemreḍ ad neẓẓal akka ɣef wid ihelken, ɣef wid yebɣan ḥellu, i wakken Sidna Ɛisa ad ten-yesseḥlu ass-agi. Xaṭer am akken yesseḥluy zik, tazmert-is mazal-itt ar ass-a tedder, mazal-itt tesseḥluy ar ass-a. Amin. Amin. Taẓallit-nneɣ s yisem n Sidna Ɛisa. Afus n Sidna Ɛisa yers ass-agi ɣef kra yellan d amuḍin, kra n win indehen s yisem-is, yefkan tudert-is. Kra n win yennan ad uɣaleɣ ɣur Baba Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa yellan d abrid. Tazmert n ḥellu ad d-teffeɣ deg ufus anezmar n Sidi Ṛebbi, Lmasiḥ Sidna Ɛisa. Yal amuḍin ihelken ad yeḥlu. Ddnub merra yettwaɛfa s tuɣalin i d-yuɣal kul yiwen ɣur Baba-s Sidi Ṛebbi. Kra n win d-yuɣalen ɣur Baba Ṛebbi, atan d lferḥ ay t-yettraǧun. Atan yefreḥ yes-wen Sidi Ṛebbi, kunwi merra yebɣan ad d-tuɣalem. Amin. Yefreḥ yes-wen Sidi Ṛebbi, kunwi merra iɛeddan gar lɣaci, xas bɣan ad wen-d-zgen lɣaci, meɛna tɛeddam s lkuraǧ d liman armi tessawḍem tqerrbem ɣer Sidna Ɛisa, d aqerreb kan am akken tqerreb tmeṭṭut-agi. Meɛna tazmert n lxir attan teffeɣ-d ihi. Tazmert n lxir-agi i ken-yesseḥlan, tazmert n lxir-agi i awen-yefkan talwit ɣer wulawen, akken ad tkemmlem tikli-nwen deg ubrid n talwit d lxir, abrid n Sidna Ɛisa. Amin. Amin. Tanemmirt, Dda Ɛebdennur, tanemmirt imi d-teqqimeḍ yid-neɣ. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Tanemmirt i wid akk i d-iqqimen yid-neɣ, i ɣ-d-yefkan tameẓẓuɣt. Nessaram d akken nesɛedda lewqat igerrzen. Ur tettut ara kan, ssiwlet-aɣ-d, arut-aɣ-d, nekkni newjed i wakken ad ken-id-nǧaweb, ama s tilifun neɣ akka s tebratin. Ma tessutrem-aɣ-d Linǧil, nekkni ad wen-t-id-nceggeɛ s teqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist, akken tebɣam. Nesɛa daɣen-nni DVD akka i d-iḥekkun ɣef umezruy n Sidna Ɛisa ɣef zzman n Lmasiḥ, amek i iɛac d wamek i yexdem lmuɛjizat, wamek yesseḥla imuḍan, d wamek i d-yerra tudert i wid yemmuten. Ihi, nessaram kan d akken i tikkelt nniḍen ad nemlil akka daɣen di lehna d lxir. Neǧǧa-ken di talwit. Ad awen-d-nini, qqimet-d akka yid-neɣ i ccna-agi i d-iteddun. Bqaw ɛla xir. mmuteɣ, ul-inek tessusmeḍ, tewwiḍ ddnubat-iw. A Sidi, kečč i tkemleḍ, tezmert n uɛdaw i terẓeḍ, f ddemma-iw, f ddemma-iw. Amsellek-iw temmuteḍ, ul-inek tessusmeḍ, tewwiḍ ddnubat-iw. Ass-n kulci tkemleḍ, tezmert n uɛdaw i terẓeḍ, f ddemma-iw, f ddemma-iw. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. Idammen-ik fell-aneɣ, ad naf tudert-nneɣ d tawaṣra-inek. Neɣleb aɛdaw-nneɣ, makken d inefl fell-aɣ, nundeh yes-k, nundeh yes-k. Idammen-ik fell-aneɣ, ad naf tudert-nneɣ d tawaṣra-inek. Neɣleb aɛdaw-nneɣ, makken d inefl fell-aɣ, nundeh yes-k, nundeh yes-k. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. Tettakeḍ tilelli, yal lqid ad ifsi s tezmert-inek. Aɛdaw-nneɣ yeɣli, s teflest ad nini, numen yes-k, numen yes-k. Tettakeḍ tilelli, yal lqid ad ifsi s tezmert-inek. Aɛdaw-nneɣ yeɣli, s teflest ad nini, numen yes-k, numen yes-k. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli, trennawt ad nili. S tezmert-ik ur neɣli, s tezmert-ik ur neɣli.